Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры 10 сахаты. Комкоммӕ эфир уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ, ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Аразыс ма ӕмӕ нал республикӕмӕ ӕрбакъахдзӕф кодта, ӕгас дунейы чи кусы, ахӕм компани Леруа Мерлен. Абон йӕ фыццаг дур йӕ бынаты ссардта. Кӕмӕй сараздзысты, уый зӕгъдзыстӕм. Уӕрӕсейы гвардийы зынгхуыст ӕфсӕддонтӕн Чермены хъӕуы байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Мысӕн мадзалмӕ сӕмбӕлдысты сӕ хӕлӕрттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хъӕуы цӕрджытӕ. Стъалытӕй уылӕнтӕ Хъырымӕй Ирыстонмӕ раивылдысты. Сфӕлдыстадон ерысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ фӕстӕ кӕй фӕуагътой ӕмӕ сӕрӕндӕр кӕмӕй разындысты, уый базондзыстут. Базарадон центр Леруа Мерлены бындуры фыццаг дур абон ӕвӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Кадджын мадзалы архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Гипермаркет сараздзысты Архонкӕмӕ фӕзилӕнмӕ ввахс. Дыууӕ мӕйы размӕ Цӕгат Ирыстоны амалхъомты зӕрдӕмӕ ацы бӕстыхай самайыны хъуыды нӕ фӕцыд. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм центр хи куыстуӕтты хурхыл бахӕцдзӕн, Се фтиӕгтӕ сын фӕныллӕг кӕндзӕн. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады директор Павел Игнатьев зӕрдӕ бавӕрдта, ахӕм хъуыддаг базарады гӕнӕнтӕ кӕй фӕуӕрӕх кӕндзӕн. Ног центр байгом уыдзӕн иннӕ азы сӕрды райдиан. Уӕрӕсейы йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ уыдзӕн 77-ӕм. Международные игроки. Адӕм республикӕмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдайынц. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕд Цӕгат Ирыстон баууӕндӕн кӕуыл ис, ахӕм регионӕй ӕвдисы йӕхи. Базарадон центр саразыныл ныхас цыдис ӕртӕ азы. Кӕдӕй-уӕдӕй нын бантыст. Ныридӕгӕн бакодтам вазыгджын куыст, куыд компанийы уӕнгтимӕ, афтӕ бынӕттон хицауадимӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты цӕдис республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур. Уый тыххӕй фехъусын кодта Битарты Вячеслав муниципалон скондты разамонджытимӕ фембӕлды. Уыцы ӕххуысгӕнджытӕ уыдзысты алы хъӕуы дӕр. Фӕнд кӕнынц, цӕмӕй алы мӕй дӕр ӕмбырд кӕной ӕмӕ иумӕ лыггӕнинаг фарстатыл кусой. Цӕдисы разамонӕг сси Таучелаты Константин. Битарты Вячеслав ма куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй тагъд рӕстӕг хъӕуты равзардзысты хистӕрты. Уыдон уал фыццаг сӕхи фӕлвардзысты ӕххуысгӕнджытӕй, стӕй та хъӕуы старостатӕй. Иннӕ фарста муниципалитетты хцайгӕнӕнтӕ. Нӕ республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан куыд загъта, афтӕмӕй зӕххыты хаццоны фиддонтӕ иууылдӕр республикӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Битарты Вячеслав бабар кодта кусӕг къамис саразын ӕмӕ сӕрмагонд басгӕрстытӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕмбырды ма дзырдтой уӕлӕмхасӕн профилон ахуырады тыххӕй. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны 1275 куысты бынаты ис. Афтӕмӕй адӕм хъаст кӕнынц, куыст сын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фарон сӕрмагонд ахуыртӕм арвыстой 651 адӕймаджы. Бахардз сыл кодтой 7 милуан сомы. Дӕсныйӕдтӕ ӕвзӕрстой адӕм сӕхӕдӕг, сӕ фылдӕр рӕсугъддзинадыл цы къабӕзтӕ кусынц, уыдон. Чи цӕуыл ахуыр кодта, уыдонӕн та сӕ фӕндзай хай хи дӕсныйадыл нӕ ацыд. Битарты Вячеслав ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй разыйӕ нӕ баззад. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ахсджиаг у районты сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Вы должны быть посредником между предпринимателем и работником, ищущим работу. И вы должны их сводить, подготавливать, доводить до кондиции, так сказать, и передавать предпринимателю. Сделайте и выстроите работу так впредь, а не просто переводите бюджетные средства. Республикӕйы экономикон рӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы. Раст зӕгъгӕйӕ, хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ дӕр ис. Фӕлӕ уӕддӕр исты ног ӕнтыстджын куыстуаты кой фехъусын алкӕддӕр ӕхсызгон вӕййы. Абон цы заводы кой ракӕндзыстӕм, уым уал 130 адӕймаджы кусы. Кӕд сӕ къухы бафта продукцийы хуызтӕн ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын, уӕд кусджыты нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Уӕдмӕ уал завод ӕххӕст кӕны ӕппӕт фиддонтӕ ӕмӕ хъалонтӕ, афтӕ экологон домӕнтӕ дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Заводы зӕрдӕ ӕмӕ сӕйраг дадзин у разамынддӕттӕн центр. Ам пайда кӕнынц шведаг нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Специалисттӕ агъуысты стыр рудзгуытӕй сӕ цӕст дарынц, технологитӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Завод уадзы ӕдӕппӕтӕй 10 фракци. Уыдонӕй фондз сты щебень. Дыууӕ дзы. сты змис, иу уӕртӕ ӕмхӕццӕ щебелимӕ гравий иумӕ, щебельмӕ гравий, стӕй уӕд отсев уӕртӕ 0,12. Уыдон продукци сты. Заводы продукцийӕ пайда кӕнынц Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы арӕзтады ӕмӕ доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстыты. Йӕ генералон директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ продукци дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Уымӕ гӕсгӕ йын ӕндӕр регионты дӕр ӕлхӕнджытӕ ис. Сӕ бетон ӕрвитынц Мӕскуы, Белгород, Ростов, Астрахань ӕмӕ Волгоградмӕ. На сегодняшний день у нас работает Ныртӕккӕ заводы кусы 130 адӕймаджы. Уыдон цехы ӕмӕ техникон кусджытӕ дӕр сты, технологтӕ, алыхуызон ӕххуыс чи кӕны, ахӕмтӕ. Нӕ зӕрды ма ис бетон ӕндӕр хуыз уадзын ӕмӕ бетонӕй дуртӕ кӕнын. Уӕд ма нӕм ноджы дыууын бынаты фӕзындзӕн. Завод «Прогресс-ы» бетонпродукци, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та бетон цӕджындзтӕ уадздзысты 100 000-ы. Заводы разамынд фӕнд кӕны 450 000 евройы аргъ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын. Уӕдмӕ куыстуат экологийӕн дӕр зиан нӕ хӕсдзӕн. Дывӕр пайда. Заводы алыварс та фӕзуӕттӕ скӕндзысты, раздӕр куыд уыдысты, афтӕ. Ныридӕгӕн уал райдыдтой зӕххы уӕлцъар сног кӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз куыстуаты ӕфтиӕгтӕ 1 500 000 сомы уыдзысты. Уый республикӕйы бюджетыл дӕр хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Раппӕлинаг ма у уый дӕр, ӕмӕ завод фиддонтӕй йӕхи не мбӕхсы ӕмӕ цыфӕнды хъалон дӕр афоныл фиды. Зыхъуаты Жанна, Мысыкаты Сӕрмӕт, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чермены хъӕуы Уӕрӕсейы гвардийы оперативон батальоны байгом зынгхуыст ӕфсӕддонты номарӕн цыртдзӕвӕн. Мемориал байгом кодтой ӕфсӕддон хайады ветеранты цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Мадзалы архайдтой Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы зылды къамандыгӕнӕджы хӕдивӕг булкъон Михаил Романов, батальон къамандыгӕнӕг дӕлбулкъон Владимир Лисицын, Уӕрӕсейы гвардийы республикон разамынды сӕргълӕууӕг булкъон Рӕмонты Эльбрус, бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕфсады службӕгӕнджыты хиуӕттӕ. Мадзалы архайджытӕ се мкусджыты нӕмттӕ ӕрымысгӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Чермены хъӕуы батальон Цӕгат Кавказы регионы ӕхсӕнадон ӕдасдзинад кӕй хъахъхъӕдта. Батальоны 133 службӕгӕнӕджы схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй, 50 азтӕй та сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ольгинскӕйы доны фарста ахсджиаг рагӕй у. Куы сӕм ӕппындӕр нӕ кӕлы, куы та зына-нӕзынайы. Адӕм сӕ уавӕрыл арӕх кӕй хъаст кодтой, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы доны хӕтӕлтӕ ивын райдыдтой. Фӕлӕ ацы фарста бынтондӕр аиуварс кӕнын нӕ рауад. Чи у аххосджын? Арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн организаци ӕви ног доны хизӕг йӕхимӕ чи нӕма бауагъта, уыцы цӕрджытӕ? Уавӕр сбӕлвырд кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Сӕйраг куыстытӕ Ольгинскӕйы апрелы кӕрон фесты. Ног донуадзӕн системӕ бауагътой 300 хӕдзармӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр цины хабар у, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ уӕддӕр тыхсынц. Донарӕхӕй донуат дӕр нӕй. Тотраты Зоя зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы къӕвдамӕ. Уӕд кӕд къранты доны ӕртах уӕддӕр фӕзынид. Краны открываю, нет воды. Вот таким ковшем поливаю на себя. Арӕзтадон организацийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ хӕс уыд доны хӕтӕлтӕ хӕдзӕрттӕм саразын. Фӕлӕ дзы цӕмӕй дон фӕзына, ууыл та цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ бацархайой, ома йӕ бауадзынӕн бафидой. Уыимӕ ма сын зӕрдӕтӕ ӕлхӕдтой, зынаргъ не сты, зӕгъгӕ. Уӕдӕ сын бынӕттон администрацийы дӕр фехъусын кодтой, хъуыддаг дарддӕр сӕхицӕй аразгӕ кӕй у. Ног трубамӕ йын шланг рауагътой ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ уагъд кӕм у, уырдӕм ӕй йӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр баиу кӕнын. Ис дзы ног системӕ, ис дон, ӕмӕ уырдӕм баиу кӕнын ӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр, ӕмӕ йӕм уыдзӕни дон. Мах дӕр дзурӕм, ӕз дӕр сын дзурын, чи кусы, уыдон дӕр сын дзурӕм. Бауадзут ӕй, мӕнӕ цалынмӕ ам техникӕйы, трактори, уӕдмӕ йӕ бауадзут, мах дӕр уӕм фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ кӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕй, кӕмӕн ӕндӕр хабӕрттӕ, чи куысты вӕййы бон-изӕрмӕ мӕ кӕмӕн йӕ бон уыди, афтӕ йӕ уагъта. Ног донуадзӕн системӕ кӕй хӕдзӕрттӕм бауагътой, уыдонӕн сӕ хъуыддаг дзӕвгар фӕрогдӕр. Ӕндӕр уавӕры сты, зӕронд системӕйы чи пайда кӕны, уыдон. Иутӕ донӕй парахатӕй пайда кӕнынц, суанг ма йӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм дӕр ауадзынц. Уӕдмӕ та цӕрджыты иннӕ хай донмӕ кувӕгау цӕры. Хъӕуы иу хайы адӕммӕ хаттӕй-хатт дон нуазынмӕ дӕр нӕ вӕййы. Арӕзтадон организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ цас фылдӕр пайда кӕной ног донуадзӕн системӕйӕ, уыйбӕрц зӕронд системӕ хуыздӕр кусдзӕн. Уый та се ппӕт уавӕр дзӕвгар фӕрогдӕр кӕндзӕн. Афӕдзы кӕронмӕ доны хӕтӕлтӕ хъуамӕ ивд ӕрцӕуой ӕгас хъӕу дӕр, фӕлӕ та ам дӕр къуылымпыдзинад ис, ӕхца фесты. Министр. сельского хозяйства. Хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕхцайы фӕрӕзты бацагурыны фӕдыл ацыд Мӕскуымӕ. Уым хъуамӕ ӕмбӕлгӕ адӕмимӕ ӕрдзура ацы фарстайыл. Цӕмӕй ӕппӕт ацы куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй хъӕуы 63 милуан сомы. Нӕ зонын, рауайдзӕн ын ӕви нӕ, кӕд ын ацы аз исты рауайа, уӕд куыстытӕ ацы аз фӕуыдзыстӕм, кӕд нӕ, уӕд та иннӕ аз. Фӕлӕ уал цалынмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, уӕдмӕ дондзӕуӕн хызӕг аразджытӕ сӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрхойгӕйӕ куыстытӕ кондыл нымайынц. Иннӕмӕй сараздзысты 120 тоннӕйы кӕм цӕуы, ахӕм доны ӕлхъывдады мӕсыг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕ куыстытӕ аразджытӕ сӕхи хардзӕй кӕнынц. Фӕнды сӕ цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон цас у. Фарста хауы коммуналон лӕггӕдты службӕмӕ дӕр, цӕрджытӕн сӕхимӕ дӕр. Кӕд иу хӕдзары дон нӕ кӕлы, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сыхаг хӕдзары дон парахатӕй кӕлы. Хъӕуы администраци радон хатт сиды цӕрджытӕм доныл куыд ауӕрдой, уымӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад хъусын кӕны, Мӕздӕджы районы боныхъӕды аххосӕгты тыххӕй зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг кӕй у. Республикӕйы скодта ӕвӕджиауын тӕфрӕстӕг. Цалдӕр боны дӕргъы термометр ӕвдыста 36-38 градусы хъарм. Республикӕйы цӕгатварсы та 40 градусы. Министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ аварион службӕтӕ сты ӕвӕстиат цӕттӕ. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъус ӕмӕ хъӕугӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Зынгсирвӕзтыты ӕдасдзинады домӕнтӕ чи хала, уыдон дисциплинарон, административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййафдзысты. Зынгсирвӕзтыты нымӕц ацы аз фӕфылдӕр ис. Фарон уыдысты 18, ныртӕккӕ схӕццӕ сты 35-мӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг у Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Ӕрӕфы районты дӕр. Уӕвгӕ, адӕм ахӕм ӕнтӕф рӕстӕджы арвмӕ арӕхдӕр райдайынц кӕсын. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ тӕвд бонты фӕстӕ арв уыцы иу минутмӕ цыхцырӕг фесты ӕмӕ бӕстӕ доны лӕсӕнтӕ бын фӕвӕййы. Раст афтӕ рауад Краснодары крайы дӕр. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты сӕ их ныххоста. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон систой ӕрдзон бӕллӕхы ӕнӕнхъӕлӕджы вдисӕнтӕ. Арвы дуар фегом цалдӕр районы сӕрмӕ. Фӕмард иу адӕймаг, уӕззау цӕфтимӕ рынчындӕттӕм бахаудтысты дыууӕйӕ. Хуымзӕххыты 60 000 гектарӕй фылдӕрӕй ницуал пайда ис. Раст сӕ цыма ногӕй бахуым кодтой, афтӕ лӕууынц. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕхкусджытӕн ӕрдзон фыдбылыз зиан ӕрхаста иу миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы аргъ. Хуыздӕр уавӕры не сты адӕмы хӕдзӕрттӕ дӕр. Сӕ сӕртӕй сыхырнатӕ рауад. Фӕцагъд сты хӕдзарон фос. Цӕхӕрадӕттӕй цъыфы змӕстытӕ рауад, дыргъбӕлӕстӕй та ӕрмӕст хихтӕ аззад. Хихӕдтулгӕйыл чи бахауд уарыны бынмӕ, уыдонӕн айчыйас ихтӕ се вгтӕ базгъӕлӕнтӕ кодтой. Уӕдӕ се фсӕн хӕйттӕ дӕр равдисынмӕ нал бӕззынц. Хъыгдард баййӕфтой адӕмӕн электрон тых ӕмӕ газдӕттыны системӕтӕ. Тимашевскы районы цӕрынӕн кӕй хӕдзӕрттӕ нал бӕззынц, ахӕм бинонтӕй 12 рӕстӕгмӕ раивтой фысымуатмӕ. Хъырымы уыд ӕрвылазон аивӕдты фестиваль «Звездная волна». Ацы аз дзы архайдтой 150 сфӕлдыстадон къордӕй фылдӕр. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой алы номинациты – вокал, хореографи, адӕмон ӕмӕ инструменталон музыкӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдысты дзы нӕ республикӕйы дӕр. Сӕхи равдыстой цалдӕр къорды. Куыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Се ппӕтӕй хуыздӕр, цымыдисаг ӕмӕ мидисджындӕр. Ахӕм хатдзӕг скодтой жюрийы уӕнгтӕ кафджыты къорд ӕвзонгдзинадӕн ӕмӕ йын радтой фыццаг къӕпхӕны лауреаты ном. Уый тыххӕй та стыр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы сӕ разамонӕг Боциты Фатимӕйӕн. Алыхатт дӕр сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сыздӕхынц уӕлахиздзаутӕй. Первый танец у нас был горский. Нӕ фыццаг кафт уыд хохаг, дыккаг та дагестайнаг чызджыты кафт. Сабитӕ тынг хъӕлдзӕг уыдысты, дзӕбӕх баулӕфыдысты. Иннӕ фестивальтимӕ абаргӕйӕ ацы конкурс уыд хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр. Организатортӕ тынг хорз бакуыстой. Адӕмон хореографийы номинацийы архайдтой чысыл сывӕллӕттӕ дӕр. Кафджыты къорд «Сабийы уӕнгтӕ» ахӕм стыр фестивалы фыццаг хатт уыдысты. Ӕнтыстджынӕй дзы сӕхи равдыстой ӕмӕ фыццаг бынат бацахстой. Къорды разамонӕг Кодзырты Батырбег гуырысхо дӕр нӕ кодта, афтӕ кӕй рауайдзӕн, ууыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты тынг разӕнгардӕй тырндтой сӕхи хуыздӕр равдисынмӕ, се ппӕты алы адӕмы кӕфтытимӕ базонгӕ кӕнынмӕ. Жюрийы уӕнгтӕн бацӕттӕ кодтой убыхаг кафт. Сӕ конкурс кафты размӕ тынг тыхстысты, иутӕ цыппар сахат фӕлӕууыдысты, тӕвдмӕ уыцы хуры тъӕнджы фӕлӕууыдысты, сӕ бон нал уыди, кӕуын райдыдтой, нӕ бон, дам, нал у, зӕгъгӕ мӕ. Уӕддӕр кафты размӕ сӕ ӕрбамбырд кодтон мӕ сын загътон, цы зонут, мӕ куыд сахуыр стут, уый сын равдисут се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ сценӕмӕ уӕхӕдӕг иуыл иумӕ. Хъырымы фестивалы архайдтой сфӕлдыстадон къорд Ӕхсары уӕнгтӕ дӕр, сты Заводскойӕ. Фондз азы семӕ кусы Хосроты Альберт. Алы хатт дӕр йӕ фӕндтӕ вӕййынц уӕлдай цымыдисаг. Ам дӕр афтӕ, бацӕттӕ кодта кавказаг кӕфтытӕй попурри. Ацагътой доулитыл дӕр. Афтӕмӕй фестивалы сӕйраг гран-при сӕхи бакодтой. Уый ӕнхъӕл дӕр ничи уыд, уымӕн ӕмӕ сӕ равдыст фондз минутӕй фылдӕр уыд, уый та конкурсы домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕг адтӕнцӕ, алли бон дӕр моримӕ цудӕнцӕ, хуӕруйнагӕй дӕр дзӕбӕх адтӕнцӕ, дисциплинӕ дӕр син дзӕбӕх адтӕй, еугур руководительтӕ дӕр, еугурдӕр адӕн нӕ хӕццӕ ка адтӕй, сӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй. Фестиваль уыди ӕнӕхъӕн къуыри. Архайдтой дзы сфӕлдыстадон къордтӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕдтой Заводскойы, сфӕлдыстады центр Сӕуӕхсиды ӕмӕ кӕфтыты театр Нарты къордтӕ. Уыдон систы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ. Сывӕллӕттӕн фестиваль сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уыдысты иннӕ коллективтӕ, уыдон уыдысты тынг тыхджын. Ӕмӕ мах алы бон дӕр нӕхиуыл куыстам, цӕмӕй райсӕм гран-при. Фестиваль «Звездная волна» Хъырымы ӕвдӕм хатт сарӕзтой. Алы аз дӕр йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ацы аз дзы 105 къордӕй фылдӕр равдыстой сӕ курдиат. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Еналдыты Асланбегӕн. Зындгонд атлеты ном ӕрхъуыды кӕнынмӕ ӕрбацыдысты бӕрнон кусджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ спортсмены хӕлӕрттӕ, ӕхсӕнадон организацийы минӕвӕрттӕ, горӕты цӕрджытӕ. Уазджытӕ радзырдтой, Еналдыты Асланбег цы стыр куыст бакодта спорты, уый тыххӕй. Ӕрхъуыды кодтой, цавӕр адӕймаг уыд, уый дӕр. Ныхасы бар нӕ уацхӕсджытӕн. Аслӕнбеджы хуызӕн адӕм сӕ уд, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Тырнынц уӕлахизтӕм. Иу ӕнтыстдзинад ивынц иннӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр баззайынц хуымӕтӕг адӕмӕй. Зындгонд тренер райгуырд ӕмӕ схъомыл Цӕгат Ирыстоны. Йӕ фыдыбӕстӕ тынг уарзта ӕмӕ йӕ фӕндыд йӕ кой айхъуысын кӕнын ӕгас дунейыл. Абон ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, куыд кӕстӕр ӕфсымӕр, мӕнӕн кӕй уыди ахӕм кадджын хистӕр. Аслӕнбег ӕрмӕст махӕн Еналдытӕн нӕ уыди уарзон адӕймаг. Аслӕнбеджы Ирыстоны ахӕм хъӕу нӕй, чи нӕ зыдта абоны онг дӕр, фӕсивӕд дӕр ма йӕ дӕр зонынц, уынгӕ чи нӕ фӕкодта, уыдон дӕр. Еналдыты Аслӕнбег уыд ахӕм ӕгъдауылхӕст адӕймаг ӕмӕ бирӕтӕн сси фӕзминаг. Йӕхиуыл куыд куыста, иннӕ адӕмыл дӕр афтӕ. Ӕвӕджиау дисциплинӕ ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын спортсмен ахӕм миниуджыты хицау уыд. Аслӕнбег чи у, уый афтӕ зӕгъы, ӕз хъуамӕ мӕнӕ ахӕм ныссадзон бӕлӕстӕ. Ӕмӕ-иу мӕнӕ куыд дзырдтой, нӕлгоймаг, дам, хъуамӕ куы райгуыра, уӕд бӕлас ныссадза, лӕппу схъомыл кӕна. Фӕлӕ ма акӕсут, мӕнӕ ам иу бӕлас нӕй, фӕлӕ дзы ис асты мӕ дыууиссӕдз бӕласы, нымад нын сты. Мӕ ма херхёмӕй рӕсугъддӕр цы ис, адӕймаг мӕнӕ афтӕ цы бӕлӕсты хсӕн мӕнӕ ацы хурбонты куы ацӕуа, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕнын сахат йеддӕмӕ нӕ бахъуыд, фӕлӕ рӕстӕг та цы у ӕцӕг ном ӕмӕ ӕцӕг кады цур. Еналдыты Аслӕнбег уыцы хорзӕхтӕй фӕхайджын ӕххӕстӕй. Куындыхаты Алинӕ, Гасситы Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дунеон олимпаг бон сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕрӕмбырд сты Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты стадионы. Равдыстой сӕ спортивон цӕттӕдзинад. Олимпаг боны фӕлгӕты ӕрыгон спортсментӕ ахъазыдысты мини-футболӕй, стритболӕй, бадминтонӕй ӕмӕ сарӕзтой рог атлетикӕйы ерыстӕ. Ацы аз бӕрӕгбон сбастой сӕрдыгон ӕвзонг олимпаг хъӕзтытимӕ. Уыдзысты октябры Аргентинӕйы сӕйраг горӕт Буэнос-Айресы. Спортивон бӕрӕгбоны ма архайджытӕ равдыстой ГТО-йы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр. Ӕвзонг спортсменты дыккаг къӕпхӕн уыдзӕн ГТО-йы ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон лагерь «Артека». Абон, куыд уынут, ӕрӕмбырд сты, абон у Всероссийский олимпийский бон. Ма дзы бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты сӕ ахуыргӕнджытимӕ, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй сӕ тых абарой кӕрӕдзиимӕ. Уый фӕдыл ӕрӕмбырд сты. Стӕй иумӕ сдават кӕнынц ГТО дӕр. Ай у фӕстаг этап. Уже дыууӕ боны, куыд загътон, афтӕ дыууӕ боны уже сӕ тых барстой. Абон у фӕстаг этап. Абон уже бӕрӕг уыдзӕн, чи рамбылдта, дыккаг бынат чи бацахста, фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс Пелиты Сабинӕ, зӕгъын, хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт. Дзӕбӕх ут!